¿Qué tal, amigos? Vamos a continuar con la falla del Kangoo Renault que no quiere encender. La falla la tenemos, no da estar, ya sabemos que no da estar, no enciende. La falla está aquí abajo. Aquí tenemos esta tierra. Esta viene aquí en la carrocería. Aquí está en la carrocería y de ahí pasa a la transmisión. Sale. Y es donde se encuentra la falla de este vehículo. Pero como aquí vamos, voy a conectar la línea de la marcha con ese cable y voy a darle marcha y no da. Estoy aplicando corriente con el probador y no me da marcha, ¿sale? Entonces voy a hacerle un puente aquí de la tierra hacia el motor o la transmisión. Aquí está con un caimán. Le voy a hacer un puente. Ahí está el puente y voy a darle marcha otra vez. Ya vemos cómo me da. Ahí estoy aplicando corriente con el probador y ahí vemos cómo ya da marcha. O sea, aquí solamente tenemos que desconectar aquí quitar este tornillo y limpiar, y ya con eso solucionamos este problema que pues en algunas ocasiones puede provocarnos pues hacer otras cosas, pues echar la culpa a la marcha o otra cosa, y aquí ya está listo, sale.